Кӕд Цхинвалы дзулфыцӕн комбинат карантины ис, уӕддӕр сӕ куыст нӕ лӕууы. Йӕ директор Цыхуырбаты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй карантины ис 12 адӕймаджы, сӕ фылдӕр сты цехы кусджытӕ. Цӕмӕй куыст ма къуылымпы кӕна, уый тыххӕй цехмӕ бакодтой администрацийы кусджыты. Делаем максимально возможное, чтобы бесперебойно работать, что нам и удается. Есть проблемы, ну, еще раз повторюсь, решаем их. Привлекаем администрацию тоже. Девочки выходят к нам из администрации, из бухгалтерии. Инженера выходят тоже на работу, помогают основному производству, в целом производству. Низ ма апарахаты нысанӕн ист цӕуы карз мадзӕлттӕ, комбинатмӕ бахизӕны бакодтой фӕдзӕхсты нысӕнттӕ, сӕвӕрдтой дзы къухты дезинфекцигӕнӕн ӕрмӕджытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ канд ныр нӕ, фӕлӕ куыстуаты домӕнтӕ хынцгӕйӕ иудадзыг дӕр ӕххӕст кӕнынц санитарон нормӕтӕ. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы кусджыты ӕнӕниздзинадмӕ дӕр. Больных у нас много, есть люди на карантине. Человек не болеет, но болеет семья. Мы его не допускаем, пока полный анализ, тест не сдаст и анализ крови не сдаст. Даже по тесту не запускаем, потому что тест может быть ошибочным. И не дай бог потом заразить здесь остальных. Карздӕр мадзӕлттӕ ист ӕрцыд ӕстӕсӕм октябры хицауады штабы рабадты. Цыхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт уӕлдӕр банысангонд фиппаинӕгтӕ коллектив зоны ӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц уыдонмӕ гӕсгӕ. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы куыстуаты дуканитӕм дӕр. Иудадзыг дӕр дезинфекцигонд цӕуынц. Бӕрӕг фӕфылдӕр кодтой дезинфекцигӕнӕн ӕрмӕджытӕ дӕр. По два-три раза обрабатываем все, что касаемо магазина. И не только этого магазина, но и всех наших магазинов. Мы их объезжаем, бригада специальная у нас есть во главе с начальником лаборатории, и объезжает и обрабатывает помещение. Придерживаемся тех требований и норм, которые предъявляются соответствующими службами. Дзулфыцӕн комбинаты директор Цыхуырбаты Вадим сиды республикӕйы цӕрджытӕм дӕр, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕппӕт сфидаргонд нормӕтӕ ӕмӕ низ дарддӕр мауал апарахат кӕна. Гобозтагондӕ Харебаты Арнольд, информацион рауагъд, абон.